aprang si karbeng long life kelang ara do anphan same ingdeng krep ho ladak deopani social pressure meet akadom bajari glo kardom noni lige do lake lakhain ko rapli deopani constituency labang so hawar lang sidalo mate ladak deopani college along sidalo pini ni labang so social pressure meet labang so aputhak mate alam theni le theni ladak deopani college principal sir pani le chingki ke chathani pan se noni li upper and police nam tum labang so berta non ke cheng pen mu kijut an seminang tum nang lang do nikha. She is helping there in the kitchen side, Metali Mahathas. So when she comes, we'll facilitate her. So thank you. Once again, we welcome you to the family of Depani College. Okay, thank you. Next, Ronjuna Trangpi. Ronjuna Trangpi. Next, Sir Stefan Bay. Next, Milika Trangpi. Milika Trangpi. So theni nang le berta kalang arat phan mate lok chali osomar nonu we kimi atam phanang le than pachini jima kadam hawk lo nili bangke labangso first alumni meet association along maipu iglo mate president lo sila bangso long ni timla association ke sengpon nangko ka bangke tum mo aphi phan sami tum akimi sen college aphan sin tum ta claim pipon lo sila alumni pu bangke tumla ex student dakpan pass out itum hot established 2009 1 August established lo la pen tuning an 2023 an la ex student an mangi tum an pen ching room lo nitum beta pale la pe thek the de lo tame true phone pen la pen de la pu chetong lok si pu chethan si pini la pu asonar mu anang stong lo la si nitum bangke la bangso association bangke the semet nilitum tame la bangso college bangke turkang chota hen lo la pen college tame nitum phan nitum phanang tur chota hen la bangke nitum college pen nitum la alumni association ye claim rapet po la ke nitum la college kaparang vel ji phan mate college aphan anse se kapami pon ju thuji phan la sila activities bangke kenang sol along tina college tame dolo Deopani College Alumni Meet come Social Fresher Meet 2024 labang so me long kipajut sinang le ko marabang phu phan sinang le ke choro kangtung labang ke anut ka break puke kalilo nili semet ka cho churo pon tung lapen ka kis tamela ening number thipon klong abang ke la ini tema principal malo sir buson rongphar alang li da chini labang so kam ni tum ke krem chenge ni tum ek to ka made poisa bang ke tum long ave office tamela bang so program fan same nangsun chui adim pu claim la pusi claim pon fit ya lo asil tamin tum long prangka pin same sar bangke kai ke sami phanang pu la ke matha urang lo rajesh nang claim mo phile pusi kai ke tamin ding na bathe same ni same la pusi follow lo asi piniani bangke ke tang po dog lo ya la si program mission pen si chun pon pu pusi ni ta ning thelo asi ne jasemet ke etim principal pendet apandet dagali la pen timlong nang kisarap dun tum dopik kesi pendang lok la pen tedak ni timlong intellectual atim samedo la pen factory long ni sami tum dam na selang tum sami sab sami tuman ke rap nang paji dun lo ধন্যবাদ আজি আমাৰ 24 নং দেওপানী ডিগ্ৰী কলেজৰ নেতৃত্বত আজি দেওপানী কলেজ এলুমিনি মিট 15 সোশ্যাল ফ্ৰেছাৰ্ছ মিট
2024 আজি ভাল লাগিছে 24 নং দেওপানী যিমান ইয়াত পঢ়ি যোৱা ল'ৰা ছোৱালী সকল আজি একেলগে হৈ কাৰ্বি আংলঙৰ কেছে নেতৃত্ব লৈ আৰু বাকীখিনি সকলো ইয়াতে ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নখিনি লৈ পেলাই আজি ফ্ৰেছাৰ্ছ মিটখন পাতিছে ভাল লাগিছে কাৰ্বি আংলঙৰ CM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহাং নেতৃত্বত চলা চৰকাৰ দিনত আমি আজি সকলোৱে মিলি আজি শান্তিৰে আমি এই ফ্ৰেছাৰ্ছ ডেছখিনি পাতিব পাৰিছোঁ আপোনালোকে জানে পূৰ্বৰ চৰকাৰ সময়ত আপোনালোকে কিমান কাৰ্বি আংলং অশান্তিৰ এটা সৃষ্টি আছিলে ষ্টুডেণ্টক চাব নোৱাৰে তেনেধৰণৰ সৃষ্টি এটা আছিলে কিন্তু আজিৰ দিনত সকলো জাতি ধৰ্ম বৰ্ণ একেলগে হৈ কাৰ্বি আংলং বাস কৰা সকলো জাতি ধৰ্ম বৰ্ণ একেলগে বাস কৰা সকলোৱে আজি মিলা প্ৰীতি হৈ পেলাই আজি প্ৰগ্ৰামবিলাক কৰিব পাৰিছে গতিকে থেংকছ ফৰ অল পিপুল কাৰ্বি আংলং ধন্যবাদ দিছোঁ যে আমি একেলগে হৈ এনেকৈ কাৰ্বি আংলংখন আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন আগবঢ়াই লৈ যাব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়ন মানে আমাৰ সকলো জাতি ধৰ্মৰ উন্নয়ন গতিকে আমি কাৰ্বি আংলঙত বাস কৰা সকলোৱে এটাই চিন্তা চৰ্চা কৰিব লাগে যে আমি সকলো মিলা প্ৰীতিৰে থাকি কাৰ্বি আংলং উন্নয়নৰ স্বাৰ্থ চিন্তা কৰোঁ গতিকে মই আজি আপোনালোকৰ যোগেদি এইখন মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ যদি কাৰ্বি আংলংখন আগবাঢ়িব লাগে তেতিয়া শিক্ষাখিনি আগবাঢ়িব লাগে শিক্ষাৰ দিশত আগবাঢ়িব লাগে গতিকে আজি আমি যিটো দেখিব পাইছোঁ 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত সেয়া সঁচাকৈ আজি শিক্ষাৰ দিশত আগবাঢ়িছে সকলো স্কুলবিলাক ভাল আগবাঢ়িছে কলেজবিলাক আগবাঢ়িছে আজি আমাৰ প্ৰিন্সিপাল বচন ৰংফাৰদেৱে বহুতো কষ্ট কৰিছে তেখেতৰ কষ্ট আৰু তেখেতৰ ধৈৰ্য সকলো টিচাৰবিলাকে তেখেতৰ অনুযায়ী আজি কাম কৰি গৈছে গতিকে ধন্যবাদ দিছোঁ সকলোকে তেখেতলোককো আৰু আপোনালোকলৈ ধন্যবাদ থাকিল ধন্যবাদ ননিলং দেওপানী কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল দল আছে নিলিপিনি লবংসো আমি পুথাক নিলে থেথিনি সাৰ পেঙে টিংকি ফানসি ননিলে অপৰ এনালাইসিস সাৰ নাংলে পিনি লবংসো আমি পুথাক নিলে পিটি হেক পেনাংলে থানিমা পিনি লাকে তাৰিখ 3 আগষ্ট 2024 দেওপানী কলেজ এলুমিনি এছ'চিয়েশ্যন লাপেন দেওপানী কলেজ ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন তুম চিলাং পেপেন কেচেংসি দেওপানী কলেজ এলুমিনি মিট Bipon lo lapen 15 ang deng social freshers meet Bipon lo lasoki Bipon nang ko kathei bangala lo mani bangke Depanny college long lo Charlie po degree tandet podam jui polaso college panthang ta ahisap chene tingni book a teacher dum pe la pe student hian stame chetengni book lasi non jitu new education policy bangke lason education institution sitame kachitengni ne de jephat alumni association pe bangke la nakapen la bangso bangka compulsory bidar lo bidar masi niltum Depanny college pen sitame July cheklo alumni association pu seng lo seng pen pini bangke kecheng siang deng la bangso ka celebrate abangke netum celebrate pon theklo president akha Rajesh Teron la pen secretary Didisa Soikia alang tum ke claim cipatuk pik lo lapen alumni tu mas tame alang tum tangkam ha ka cerung pendang lok apor ka cipi pendang lok alang tu labang so program ke pacuni phalang tum ajo anar lo pe cipatuk si labang so program ni tum celebrate un lo asila tum tame cemat halo Depanny college bangke alang tum dak masi degree gilong lo ama selang tu la so college pa chinghon pik ajak si pinis tame arni alang tum apor cipi lo mane bangke Vorenga fasta ke claim tum dolo mane bangga business dolo mane bangga hem pela settle time no seta lahai kaddo ko ve chiting ni si pini ladat mane labang sorni phara por chipilo si ningarong meme osomar man ke lang pen mane kache hok kache tong ningkan krep ho phi ningkan keba phi ningkan sir keba phi kache tong ala tum ningarong pik la si niles dame lak tum ningarong logot ningarong nun pik lop pini kaddo ve pen lason kitalon long the asi ke wang jilang tum lang tum chingwai ponsi kola alumni meet pudet kalilo pene workshop pohitame intellectual meet pohitame ba parents and guardian interaction programs tame student panel discussion tame niltum claim pon bom pol aso Depanny college anso sekering bom ye phan kethei pon bom ye phan kithir pon bom ye phan lapen quality education ke wan thai ye phan lapen result tame 100% ke wan thai ye phan niltum staff tumpen student tumpen guardian tumpen dak local MSc tapen education EM tumpen niltum tame un an chigi jethan pon bom po quality education ke wan thai ye phan pini labang so mailong aluhi man pen komama lo saranga chetong aluhi man pen niltum chief guest ban ke
EM sir education in charge Richard to pipan si pha pollo si talang li kenang so rakam to pose alang li na chetong untek se dello setame alang li dular etum long Mukut Mohanto sir EM alang li special guest hoipen na chetong nunlo lapen chief guest bang ke special guest bang stana sabanang li director masih Sorbon Kumar Telenga local MSC pansi kede dak committee pen chingwai pansi alang pansi chief guest son nitum peman polo Sorbon Kumar Telenga pansi nitum chief guest son peman polo lapen dak organization doan KSA pandang lok AISA lapen NGO Annapurna NGO lapen KCS Karbila Medamai dak lapen Rongasar SDB la kadok ko vetum lapen parents guardian dum sabela bangso program long nanti tong la se ni tum ningarong o ase anso se towar cholang lo anso se pucherap seroi thegia phan buse pamonang li thelam pulo sir quality education pu sitame litum kar banglo thomas council pe na bangke achiklo bainong ke ppc litum thek banong le sel bangso puthak nang litum college long ta kopia kidu kisung nang le nang le ke face lo sir la bainong abang ke niltum chuningan ingkan mangalong lo lapen aprangan ingkan dalong lo kopia kidu kisung nang le ke face lo sir la bainong abang ke niltum chuningan ingkan mangalong lo lapen aprangan ingkan dalong lo lason ingkan abang ke April May June July ceklian pli anbang niltum long lelang niltum han council penang pi bangke non ingkan hinia bangke fix pay hisap ningkan sipe tips nang pi lasi staff tum nitum venture college tum dak jitu Depani college jet pokalilo Karbiang long kang pian Bokajan college Harlangbi Bulangbi college Langhin college Longmirjeng college Harohat college Kopuli college jolason sinitum venture college tum an bangke ning hang bangke achikleon wang lela fix pay sitamen nang pi puson tenitum phan class ke dam ke wang aphan mane bang hem rent house ke do lapen daily expenditure do somar logo charlie aphan do lase la bangket le tum phan me par pe la panel tum venture college hoipen bangkalang tum phan akdong warm welcome po la pelang tum phan suri akiro pipo cheklen wang nang pithek pulote peneng la 24 25 anikana pharmana phan kadogo ke charlie somar bangkan do isa nilitum pur degree college lo mangke 163 third semester tum bang plikep lapen third semester tum bang trokep lapen first semester tum bang 63 kadove 163 niltum dopon lo lapen pu senior secondary school non mangke Depani senior secondary school polo first year HS first year tum bang 300 lapen pula HS second year tum bang 275 se pangrumpet pengilitum 700 ne student mangke dak Depani college long netum dolo pening assessment 2024 to 25 pan mangke elitum education hinamo langdam pulotang te nonapor pinang somar ba owikimia tuma bangke ke charlie amo ington nang kok titila selabang so puthak nang le principal hoya hin penang le pcpu podasarla ke charlie kangton kok somar tuma pa elitum laka theklong dak lo LP school ka bangke free and compulsory education polo penang ga lo charlie le pen ME school tame drops out bang combo high schools tame combo la pen higher secondary tame drop out bang combo seta degree long nang le lopute a percentage bangke 60-70% down the date drop outs bangke la sino tum start to managing wai lo la pen li penangan principal to managing wai ko people se drop outs ongre lo pu bangke nili ke theglong bangke men bangke economy problem tangka poisa kabe non itum Karbiang long bangke dak kereng awar sai bangke agriculture la pen business asosa ano tin same service ke claim me komo lang halaso form ka fill up hut poisa kabe la pen osomartum abang thetang lo masi apai pulong poisa ka chehang kathera amasi pirana so mara bangke nani Kerala to Chennai to Bangalore to higher secondary pass a document pen degree long admission dat pistame kachong dadan damrup diti la sila bangso drop out kipa vedeji phan bangke non hejong jitu Mukhyamantri Nijut Moina scheme pen also somar bangke 1200
50 bak achuklen wang pipon popola laka arsu sumar phan mangke ke Charlie phan isia economic package to sinili matha ponlo so na vaksi pinso tumas tame Assam government lapen council pen pipon thek potengte laso ke Charlie at form ka fill up move admission move lapen class ke dam pa bhara ka bang asapo ke rap doi pusinili drop out bang compound po pusin ladak penili matha pon nangli college along staff kadu ko bang kan do sir nili staff long bangke teaching la pen non teaching pen bang kora sirkep do bang kora sirkep la sila bang kora sirkep setame alang tum claim cepaduk pik pik si nili tum abang ke la staff tum benching wai si drops out ke pa vedaje pan class ke pa bang very pan result ke pa me pan ke ahem stamile tum student man class ang undi hopta si bak ta ahem visit dampo la pen alang tum han phone kuri po WhatsApp groups tame create la tum khobor en bomlo la si drops out bang ke pa komia phan nitum staff lab bang kora sirkep bang un anpen bang nitum bor ipon chorolo sar nangli sai suryang bom pen pusamini litum kar benglong live hana por ke chipe pot kardom chorol